E te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ko Te Ururoa Flavell, māngai o te Rōpū Torangapū Māori i te rohe o Te Waiariki. Tēnā koe Te Ururoa. Tēnā koe Te Manahau. Kei te tautoko koe i te ture hou e whakatūria nei e te kāwanatanga e whai mana ai tā te pirihimana mātaki huna i te tangata? I tēnei wā kāore te Pāti Māori te paku whakaae atu kia kia pēnei rawa te haere. Kua kitea mai ai e te kōti matua nei o te motu i hē te mahi a te pirihimana, ā, tērā, tērā, ka tahi, ka rua me titiro ki te, me te mōhio anō hoki o te pirihimana i i te hē tana, tāna mahi. Ka rua, kua āhua wareware ko te āhuatanga o ngā, me kī, o ngā aue o Ngāi Tūhoe, ka mutu te hunga i, I rongo nei te ngau o te ture. Ka toru, kai te hiahia te kāwanatanga ki te kaupapa, ki te kawe i tēnei kaupapa i raro i te korowai o te noho ā-ohorere nei, ā, noho wawe nei, arā, ko te urgency. Mēnā ka pērā rawa te āhua, ko tā mātou ko te kī atu, he raruraru kei te haere. Nā reira, e mea ana koe i hē te mahi a ngā pirihimana i roto o Ruātoki, i roto o Te Urewera, engari mā tēnei ture nei e makere mai ai ngā here i runga i taua mahi hē, kia tika kē ai te mahi hē. Well, kei te mōhio tonu te kāwanatanga pēnei nā kaikōrero i mua i au, i hē. I puta mai te korero o te tangata rā o te pirihimana, i mōhio tonu rātou i hē, ā, ka mutu, nā runga i ngā amuamu o te pirihimana mō ngā take e noho tārewa ana, ko ngā mea kei mua tonu i te kōti i tēnei wā, e ai ki ngā korero 40, me whakatikatika i te hē o te ture i tēnei wā, ko tā mātou ko te kī atu, taihoa, āta haere, kaua e kakama, kei hē tonu Ā, kei hē tonu atu te ture hou. Ā, koinei te mate, rua wiki noa iho kei te toe mai ki te mutunga o te Whare Pāremata, me āta titiro ki tēnei kaupapa, kaua e, kaua e tūmeke, kaua e kakama te haere. E whakapae ana hoki koe i te tatari kē ētahi kia puta ngā hua e pā ana ki tēnei take mō te hunga o Te Urewera i mua i tā rātou kōkiri i te pire mō tēnei ture hou nei, nē rā? E, kao pea, e kore au e kōrero pērā, engari mena ka āta titiro ki ngā, ki tērā pire e kōrerohia ake nei, ka mutu, me te whakatau kua puta i te Kōti Pīra, i te, i te Tiati Matua o te motu, a Justice Sian Elias. He, he hononga i reira, engari e, e, kare, e kore rawa au e kī, he hononga o waenganui i ngā take e rua nei. 13 kua tukuna nei ngā hāmene e iri ana i runga i a rātou, engari tokowhā tonu kei te hāmenetia tonutia, he aha i pērā ai? Ki tāu nā titiro. Oh, tērā pea me waiho ake mā te pirihimana tērā pātai e whakautu. I tōna mutunga mai kei te kite atu, kua kite tātou, ko ngā hara, ko ngā hara o te pirihimana i a ia e maha, mahi ana i tāna mahi huna, ka mutu ko tāku e kī nei mēnā i pērā rawa mō te, mō te hunga e kōrerohia ake nei, Tērā pea kai reira tonu tērā e noho ana i runga tonu i te pane o te tokowhā e noho mahue nei. Ko tāku kī nei, tukuna ngā hara katoa kia rere ki ngā hau o Tāwhirimātea. Whakawāteahia mai ngā nama kei runga i te tokowhā kia taea e rātou te mahi, me kī kia hoki mai ki te whai ao, ki te ao mārama. Arā anō te ture kua kitea mai ai i ōna hara katoa, waiho ake, tukuna te tokowhā kia haere. Kia ora rawa atu koe Tūroroa, mārama kehokeho ō kōrero i tēnei ahiahi, kia ora rā. Kia ora rā.